Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria si nikelengi kami. Meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Morianta enda. Si jadi bahan PA Morianta ibuat i bas Lukas 2 ayat 41 seh 52. Ogeken kami man banta kerinana. Tep-tep tahun orang tua Yesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Yesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia, tapi Yesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e, iakapna kin Yesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken idapetina Yesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Yesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man baNa, mamang ateNa, ate kalak kerina megi jabapna, si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah Ia, jenari nina nandena man baNa, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami Kam alu aru ate." Erjabap Yesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah BapangKu?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si katakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret. Ibegikenna kata orang tuana, kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man baNa. Kekelengen ni Dibata, Moria si nikelengi kami, si jadi temanta megermet nandangi perkembangen anak. Lit sada lagu Batak nina judulna, "Anakkonki do Hamoraon di Au." Anakku itu kekayaan bagiku. Meski aku tidak punya penghasilan besar, aku senang anakku tidak kekurangan dan bisa sekolah setinggi-tingginya. Sebab bagiku anakku lebih berharga dari apapun. Kira-kira bagenda me terjemahen nandangi judul lagu ndai, "Anakkonki do Hamoraon di Au." Ertina arah lagu e mengungkapkan hati orang tua nandangi anakna. Anakku e kebanggaan man bangku lebih dari apapun. Kuakap dah kam selaku orang tua kerina kita e mengatakan hal yang sama. Bahwa sura-suranta, anak-anakta e adalah anak-anak si memang e berharga dari apapun. Alu bage kekelengen ni Dibata kerina kita selaku Moria, temanta enda njemba kita megermetlah nandangi perkembangen anakta, segelah tuhu-tuhu anakta e pagi jadi kebanggaan man banta. I bas bahanta enda Lukas 2 ayat 41 seh 52. Mulihi, ningetken man banta kai si lakoken Jusup ras Maria nandangi Yesus. Amin pe Yesus adalah Anak Dibata Sinen kai si lakokenna, si lakokenna ayat 1 ras peduaken. Si encidahkenca, tep-tep tahun orang tua Yesus berkat ku Jerusalem ngerayaken Paskah. Kenca umur Yesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Paskah. Si banci siperdiateken si nilakoken Jusup dan Maria adalah memelihara iman, baik imanna, bage pe anak, memperkenalkan akan tradisi mereka kepada anakna. Kuakap kerina kita tengah-tengah kegeluhenta pe, kita pe ngelakoken hal yang sama nandangi anak-anakta. Mulai ia kitik-kitik nari sipetandaken nandangi Dibata man bana. Artina kita melihat akan perkembangan iman mereka. Segelah tuhu-tuhu, kenca pe pagi ia dewasa, ia mengetahui akan tradisi agama kita, terlebih-lebih dia mengetahui akan iman percaya kita kepada Yesus Kristus. Bage ka pe kekelengen ni Dibata. Mulai ayat 43 seh kari 46 enda, siidah i je kenca dung perayaan e mulih ia, tapi Yesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e, iakapna kin Yesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem nari. Ertina bukan karena Jusup dan Maria orang tua yang tidak perhatian kepada Yesus. Tetapi Yusuf dan Maria memberikan kepercayaan kepada Yesus karena umurnya yang sudah beranjak remaja, 12 tahun. Maun dah kam tengah-tengah geluhta enda, selaku nande maun ban biarna kita. Piah anakta e ku ja pe la banci. Enggo kita menjadi orang tua yang otoriter nandangi ia. Tidak boleh ke sini, tak boleh pegang ini, nggak boleh kau ke sini. Maria dan Yusuf menunjukkan sebagai orang tua yang mengerti anaknya, umur anaknya sudah beranjak remaja. Jadi iberekenna kepercayaan man bana. Saja ngenca, kenca sada wari la idahna, enggo daramina kerinana. Ertina ngatakensa bahwa dia ini sangat peduli, sangat sayang nandangi anakna. Bukan juga orang tua yang menelantarkan anakna. Maun dah kam tengah-tengah geluhta, ise pe labo lit ngatakensa melantarken anakna. Tapi maun ban sibukna kita, piah dungna tempa-tempa. Bagi enggo kurang waktuta mperdiateken anakta e. Maun mulih pe ia enggo berngi kal ban sibukna kita, ah, sudahlah. Ban sibukna kita lanai sinen, ban sibukna kita sipercayaken anak-anakta e iajari oleh baby sisterna saja. Tapi adi sinen Maria ras Jusup enda, dia memang mengetahui perkembangan dalam pribadi sekalak anak si enggo remaja yang mau bergaul dengan temannya, tetapi dia terus mempergermetkensa. Apakah dia ada di sini? Apakah dia sudah tidak ada? Ataukah dia dengan temannya? E maka idaramina. Telu wari daramina, banci siidah, uga kapndu aruna ate sekalak nande, sekalak bapa adi telu wari anakna la idahna. Bage me si alami Maria ras Jusup, daramina seh datna. Keleng kal, megermet kal ia, la kal atena anakna e ceda erkiteken keadaan-keadaan yang mungkin pada saat itu, keadaan-keadaan lingkunganna, ras mungkin kita pe bage. Adi la siidah anakta, sidarami nge, sebab labo ateta anakta e pe banci bene erkiteken pergaulenna. Tapi kembali nandangi keadaan kita bas paksa enda, ngajuk kita bahwa uga pe kepeken kita sibukna encariken keperlun kegeluhenna, segelah banci terbereken kerina fasilitasna, bas pendidikenna, bage pe bas si debanna. La kepeken banci kita la megermet man bana. Sebab adi anak-anak denga ia, mungkin banci denga kai pe turikenna man banta sidah ia kirinte kananta e. Tetapi adi enggo ka ia mulai remaja, enggo tehna bergaul ras temanna. Adi la kita megermet, banci pagi ndabuh anakta e ka ku bas kerina pergaulen-pergaulen si la ngena ateta, ndabuh ku narkoba, ndabuh bas pergaulen bebas, lanai ka ia sekolah. Tetapi adina kita megermet, si angka perkembangenna secara umurna, si angka perkembangan secara psikologina, si angka uah kerna pertemanenna. Kenca jumpa Maria ras Yesus kenca telu wari, respon Maria, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Dia bertanya dan dia menceritakan apa yang dia rasakan. Ini sangat menarik. Sebagai nande kepeken, uga kal pe kita aruna, biarna ngenen anak-anakta, adi enggo ia siidah, sisungkun kepeken lebe, "Nakku, kenapa malam pulang? Kenapa nggak pulang semalam?" Sebab alu pertanyaan e, mungkin ia akan menuriken kejadin kai si nialamina, apa yang ada dalam dirinya. Mungkin nina, "Ma, semalam ada temanku ulang tahun, makanya aku malam pulang. Ma, semalam ada temanku yang perlu pertolongan, sehingga aku harus menolong dan mengantarkan dia ke rumah sakit." Mungkin dengan cara e seri ras jawaban Yesus. "Engkai maka daramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Si ngatakensa i jenda, "Aku e Anak Dibata, Aku arus rumah Bapangku." Anak-anakta e pe momon ngatakensa bage, "Ma, Pa, aku ini kan sudah dewasa. Bisa dong aku bergaul dengan temanku. Ma, aku enda enggo remaja si nguda-nguda. Banci nge aku sosialisasi ras teman sebayangku." Adi sisungkun mungkin turikenna. Janah adi enggo sidah lit kelepakenna, banci kap siarahken, guna ia mulihi ka ku bas si mehuli ndai. E makana payo megermetlah nandangi perkembangan anakta. Ola siakap, adi enggo bage-bage sidah saja ia rumah enggo nge mehuli ateta, padahal banci jadi ia i tengah-tengah perkembangenna, dia membutuhkan akan pertemanan, pendampingan bas kita nari. Kekelengen ni Dibata. Adina ndai Yesus njabapsa, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Ncidahkensa, "Aku enda Anak Dibata, Aku pagi rumah Bapangku." Dia mau menunjukkan siapa dia, potensina, me bage adi sibaba genduari enda. Sidah nge kapndu perkembangan potensi i bas anak-anakta e yang sudah Tuhan titip baginya. E maka kekelengen ni Dibata, pergermetkenlah e, kai akap anak-anakta e si memang meriah akapna, si memang e menjadi kemampuanna, janah kai si jadi kekurangenna, segelah banci sisampati ia. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage tengah-tengah kegeluhenta, sijalin dage hubungenta ras anak-anakta, seri ras Maria ras Yesus enda ndai. Alu lit pujian si bereken man bana, segelah kita memang tetap akapna temanta. Alu lit tetap si bereken sentuhan man bana, kasih sayang yang dia harapkan. Alu si bereken lit waktunta si berkualitas ras ia, si banci ercakap-cakap ras ia. Kita akapna temanna labo ia ndarat, labo ia ndarami teman ndarat, sehingga ku bas pergaulen-pergaulen si bebas. tetapi Dia tetap menganggap kita adalah temannya. E maka kekelengen ni Dibata man banta kerinana, mari megermet kita nandangi perkembangan anak-anakta, sipergermetken perkembangan dalam secara fisikna, sipergermetken perkembangan secara psikologina, gelah siangka kuga ka sikapta man bana. Anak-anak iago ka kita ngerana, adi remaja iago ka kita nemanisa, adi enggo ka ia dewasa uga ka sikapta man bana. Sipergermetken nandangi potensi keahlin man bana, segelah banci ikembangken i tengah-tengah geluhna, sipergermetken kai kelemahenna, segelah ola ka kari arah kelemahenna e dia menilai dirinya begitu rendah. Tetapi banci sisampati ia arah kelemahen si lit bas ia. Nande, nina sada buku, orang tua yang hebat dan anak-anak yang hebat. Ertina kekelengen ni Dibata, arah pendampingan orang tua, arah orang tua mengerti punya waktu man bana, arah orang tua e memang ikhlas menjadi orang tua, ertina rela berkorban, rela memberikan waktu, rela memberikan dirina, maunlah tunduh guna banci nampati ia. Erbahanca memang anak-anak e ngena ate Dibata, ngena ka ate manusia. E maka kekelengen ni Dibata, Allah mempercayakan kita untuk bisa mendampingi anak-anakta. E maka mari megermetlah kita nandangi perkembangan anak-anakta, segelah alu bage banci sisampati ia guna menjadi pribadi-pribadi yang akan tetap dicintai oleh Allah dan dicintai oleh manusia. Amin.